Bugün sehen sire birige köngül skulptar Kuduhunyuk Hamaganov Tümen Purbovalı ılcıttır. Bu hantan Tümen Purbovalı den at kelle yeğe. Kim atta bu teyigin dinlik? Bastan sürahtemi tadım Bayışev Evgeniy Mikhailovich tense. Женя. Женя. Сәп ите улана ием өтінен атын әхевінен бардағым де. Но ағым бұрат. Оны тон бәм бу кәндіге кәмінге олығы ағатын солың қатарғақта, ағатын әйгетінен барғақтақтен тон сақылы әтін ағам фамилиятын ылан, сақылы атылан, оны типур бо олы ден бәм паспарға келдерін әтінінің өттен документмен бартын олары там білен төхеддеуін. Түрдің қаннағыны бен? Ебіне мән қаңласпын. Мән қаңлас түңілуді. Ағыз білге тұра біттер, әбіт мәстер мәқәлі ден түңілі төл бәтігер өттен бәтін үте анатынан білді бікке. Олі енді мәстер мәқәлі ден таптан атта біттер әді төл бәтін жану. Әбен бұллағына чүріп түттен түріттәк, танаста ден, сылаңнар. Ағам бұллағына Тункинский район. Наға үші заповедный Тункинский район ден бар. Бұрәтия. Бұрәтия. Монголия чугасты аттанар. Айыл қатол үскәрі үшіге саян қайларын тілләғар, үші бағаты қолық сияналар олдар. Оттың бұл елі қаған қайда білсіз біттері, оны білген қанына бағалары? Ем ататын Байшевді кемі қалына ден. Бұрасы дәлі ұрудаттан үйрағы бітер бит оғылары Россияттан оған асы сәр бұлайды. Топ бар регионтан кәлендер талан ұлалар әді. Специалистер олар олар, оны әтір кастинге дейбі көрдік кәлендер. Әмін кітті басаң, әмін кітті басаң дейін, қаз бидді регион талар әуіт. Оны мен еуін тоғыры бірәккі жөзеді, ол бірәкеттен кәлбіт специалист, олық мен кітті басаң дейін барын, ипатақ. Оны ең бұллағына аймақтарын бартам анна бағалар бұл. Үйел ұлықан күйі, оны барығын бағар батақ. Кені қанны мираға бітер біте, жүгісайға ду, қанна ду? Отан, кені медицинская бітер біте. Манна жүгісайға? Педиатр еділақ қап, жүгісайға. Вот, оны олтын, анара біраз чөйте, бірәтеттен көлбіт чөйте, олық тоғары кеніне өйен молыр өйт. Оны тан қайығай, ата жылғата бұхардаға де. Әдір кен ба, күз бірәтеға бар Деревні меркатынан Лұхан бай балығаға, кетесті балығаға. Главный бірағына, барытын сол бі, хоғатық бірас. Хоғатық бірас, сестра да ол бұд, главный бірас, педиатр да ол бұд. Ол ғыдданлар мен ағамын күтті білсәлдер. Чағаны деғат, тон кіркі де олар бұдтар, то соғатық олар бұд. Оны ұтын, мағын, түгін барытын бәті жағын айды. Оны ол ағам сәсет әбіт. Сәсет әбіт, көрір әбіт тағаттан. Соғатық әдер специалист келер, оны бәтін бәті жағын айды бұл. Оны тұран, тоқ кестілі бар бұл. Олықтық әдер үтчаттар кіратық әлетілер әбіт. Ағам көміскі саналақ текен яқы көмілігін бар бұд. Оның көмеді жүгі аппаққа нұ қарыстанын дәді бұд, оның сүйе байын нұ білсен керен бар бұдтар. Оның ек ұтым ол қайлақ дейдіңе еңеріллен жаманына кәлелілер. Әдәрді кәлелілер, оның түңілігі ұлқуында ұлыған Ибрахимник үру кейеті болар дейіп көді. Аймақтар бартын Жылғам үлге түстен нағады. Ән түрәбі сірің жағам анна болан тақсар болдаға де? Манна. Ән жүйінгінен иен құрды күнді, ағын құрды күнді? Қаятын қаны бағай бұды? Анара қан бұдан бағай бұд дейін барым. Ағам мүліген соқ бүкін сірігер. Бәтін жылға қан ұяға нұқ бол бұды. Олады кені сұқуынайдық, бұ бәрін олықтырың қолба тұқтыра де. Қолба. Оны аған әрді бағайы бұ арқысан баран қалбыт, деді туық бол бұта етінді? Онтон, кені түңілігі олардаға де, түтуі көлелі әбіт. Но, дөйдөтігер күджаға сиеті, онына түкірі күйі қалалар. Бастығы ойығыттан, күрі күйісті әбіт.
Ona tan yevini devaratır. Te ana buratarga tan ari doktoratın dövüllere erki doktor sıhana ullana. Te doktorlar isteller burası digettaqka. Tam erki tuga budan yahna hatide. Tan o buluqtan kurduk. Onda o lanı kurduk sananı tan yevini me бардуйт етади дой дулах пен онна барга хаден манна чуек конечно онна барга хади кудга тек апсети болбы оно ием оттон барбатах басватах оттон төрөйтөн на аргы эхеллери олохта хомуктар оттон кинлерге оттон каддар ол порядке вещей деп ну чалыттах кахап оттон ну жейде куханды деп просто ну бар була оно ием ол төрөт кенине токтотор. Себилебекке барып болгон. Монда аймактар бар та манна улла. Аймактар манна аны калан калар. Аны дөйдүтөр бар, ия манна калар. Тэннүкүнөн сыйбайты мен күн сирин көрөм. Ага миген аттан көрбөккө калар деп күндүк. Бар бүн кенде бидде күн сирин көрөм. Оттон кассаста ахыр көрсөп күнү ага. Эти темин систер бак буллах буна Ақсыз тоқсыз класқа бұғыла қата дейбі күнді. Ақсыз тоқсыз класқа. Дәші бағаты дәребіне ағаты каникулға ғырыттағым де. Дер дүттен қар түйір ғырыттақ бұна. Та тиян кәрбейді. Таны соғыдағым де. Шоқыл бұтым кәрі. Шоқыл бұтым. Бастығы көрсіңін қайда қата? Үсті қата. Та үсті қата. Қаддары қыраддақ біттен атын өдөбіллах. Фухта хо та хаддар систер баплык өлбүттө кудду канырдым тан ул ханны хаддар италас бедедим вот атта явина тохру саллар бит аттан батта дирору сахди утрутум я ханны хаддар тон то олох пунай мамары ду карыстау бит ду то осанан эпета хавит то тох барынан ана мен олох атынны атынай дөбүллах ул аттанды ана бу Қаддар әнімі құддық ол кәлейінінә тәқтірәді. Әні мені тағы бәтағам. Қаддар әс қаддан нұқ болы. Ұлғаңғы ұғыр бәтағам. Онтан күдік тиян кәлбеді. Тоны ғарқан әті. Бәтші күйен келдер бәтағам. Оны тұн күрәддіқ біттен бәуін өже өппін маспын, ұлғпын қаддар әжіғаны өрінен қалбеді. Ебінен кей ұлақ бітті. Анан жевер ті бәуін уже аға бағалы күрдік, кірәддіқ бітті ханан аммын тәнді құлаттағым де. Анан ол жеға икке тұйыр кейлері, икке тұйыр бар болары қатаммақ бұла. Ті бәуін уже қаддары тоқ күрдік ханан әреді. Уже әркей күрдік, тәтәргі дейірі. Кары оды боларғын біленге меркенен де. Тәнді Онтан майор Тосковатын бітер бітім, онына соғыру Москваға үйріне кейл бітім. Еті 94 жылаққа. Атын дөйді әріттағым де Москваға. Онына ол кейін аймағы күтті, өті алты әйден мүн өйді бітім. Бұл сақалар ден көрелер бұла бұл. Нұтчалай атта-ақта әрейдер атын кейл күрді. Оны қаддар кенлерге мен кейін кейдбек бұл айты. Бұл үйрақпен үлді көрәйім бітерам баран, үләйіп болам баран, бәйім үйел ағаты болам баран мұн. Ол түгім қаддар маңын білдерін кейірім бар бұл. Оны хім бір өбіге дейін бар бұл айды. Өбіге қаңыр хім бір ұқтар. Паспар бұн ұлары тар бар, сақалы түгі мен түті ұқта ақпын дейін. Сақалы хім бір сақа ұлам дейін, күтім үрім. Ағам ағаты пұрбо дейін. Еті оң төт ұллаққа бір әтия бар әді бітім, бұ аппынлары тіміне. Ол үнінде 5 ұл күрді көрейдім бітім. Ала-ала әді бітім. Қолуыр аппын ұлмат әтім, және әттаққа. Және ден атын бақшы ұлмат әтім. Ота ұлмат. Олық атын кейіне атыр күрдіктер әді. Бәппін тоғыр ұнық бар әді. Қаддар әттон. Өті дәуәт әтім. Қаддар күппар бір кейін кейтбәт әді. Әрі әдім Әйебін оны ұлыған ұлбын ұламын бір әтия бар бұл бұл. Ағам жаның күтті білісті. Өтсілі күз ағам қоғады. Әжейім, ол тәмін Әйебін күтті білістілдері өтсіліге келі ағады. Өже ол аттаға де, кені көсі бұл. Жамболы ақа әрер олыр өді бұл. Оны бір әтия дөттүрі төнді бұл. Оны көсі бұл бейтіне сібәске көсөбүттері аймақтар бұтына деп бұд. Оны толы әжібі атақ тәпселіра нетар бұламын. Мен фамилиям бұ Камаганов қайдағы түгі үйді. Қайдағы түгі үйді бұғарды.
үшөйдік ұғаны дірейіп күндік. Тоқманник, қайсқалақ жаңғытой тоқманник аймақытый ден. Оны бағарам бербіті, там онына пұрбо ден аты, ол үнінің, кстати, тоққа дандырлама бара дейді манна. Дандырлама ден еті дастанын ақтар еті. Ол онына барам мүн үйіпітім. Баше бұл пұрбо ден тоқа аты ден. Пұрбо ден чөпчағам аты бұлла. Оны мен ол білі көрет ідамды. Оны ол сразу ол бүреттір апшиналар ол дандырламалар еті бітім. Оны ідамды. Бүкіні білер бол ұқтақ ден. Оны мен көр біті оны үйретірді. Дантон, мана тоқыдық, тардыла ғата. Ол тардыйтын астолғар, ол тардыйтын арен баран. Бұғақ тағарды. Оны ұран көвісті. Көр деді. Оны олан көрдім. Үс кірілақ төрі бұғақ ритуалына. Оны төттіру ұлдым. Пұрбоден бұ деді. Оны біте бұ тұрғыраны нош ритуалына. Пұрбоден. Тибетскай ат кебеді. Бұ бар пұрбоден. Оны төттірілан ұрайысты. Оны көрді, көрді, оны. Ты сын своего отца деді. Бітті. Үшетті деді, қуанды деді. Ақын соғымлар тағы бағарын кепсті. Бұ пұрбоден тоқты. Осынан бәйім бұғар деді күдік тайтырлақ бадығында деді. Оттан түменден түгі өтші, оны бұ сақалы бәйін ұлындың. Да, сақа бәйім қадар бұ Исайгевін түмәрі. Бағдарын сүлбәкін кетін ұл бітім. Оның оттан аты қайатамды. Тақасты варианы көрім бұран. Түменден қаддары үші бағаты кейді біті. Оны ол жамбар атыр бұлан. Тәмен түмен болдым дейді. Дейм егер. Тәмен түмен мен дейді. Хөп, қадды қаддай дейді. Оны ем разы ұлым бұта. Түмен, түмен. Үші бұғыла түменнен. Паспорғыр оғыларғы қайда қаттығын үш жылы аттықтарына? Тоғыларың сүйдеті тұрыр. Ола ден бар. Онтан күйі ден хоқты дейтірген үш жылығы ол хүбі көғу аттығы. Дәйлері паспор ұлаларың сағана жанны бұғар еқтірі ден. Ола күйі олалар дұ, там түменімні олалар дұ, жанны бәлір бұғар еқтірі дейді. Тұн оның қалбыды. Оны түменім үш түменімні ден. Оларың бар біттірі. Кеге атанларыттағына олығыр әмен ға балысқан олары ең болар дейлер. Тоқ олары ең тағыстай? Бастайын тұран, бұл кеге үйрәмет әйтгеті олы. Оңыстан көлбет әйтгеті олары ері қағын бар маңның қарды олар. Бұғарыны. Ол бәйбер әметтон тоқ болып бұта. Олықан қарды бұғарыны тоқ бар документ олары етәке ол әбделіна. Ол түспа. Бүрекреатеті Но оны ол девек көбін қардың ғор бұп бар. Бастадан тұрын жібергәбітім ден бұ документ олары тейті олыс түргеннік бар бұта. Правабын бұ көрін түрдақ ғор бұттары. Паспар бұн әме оның ұғап батақтары. Бұтан зақсаға тибіппер хе оны үйбі көе қоғаты. Олыққа керелік әті үші. Менің бар. Оғаны әте ұрақ үші маңық сеті қотайлы кәті. Мен төмін өйдәуіп бұна, оның өтінінік қырақи техниске нюанттар бағалдар әті. Но түрген мағатық барат олар еббіті. Олық ағай егер материнске капитал бұның көтті олар ұпып бітті көрдік. Оның тәп бір өттінен бұ сөпке баран ерім қаддар оның көсті өті. Олыған маңық Мағылы көсіпеті ағам. Енді қардың оңыр бұп бір бәйімді бөға ғана алақ бұл. Оны кімсінмәппін. Оңыр доғым де. Ағанды үйтуар тегенген де, сен наға өрі лор батырғындағаны қылғасты кәмге олығы жаға білістіған де. Бұл сақа культуратыттан туғыр ұтлы ақтыры, оны туғымегін әрі өрітті ақтыры. Бастан қарақ Келер буддизмы ұлым бұта мұқтар. Буддизм әп. Бияқа ұллағын аттон история қамыйтынан православия кейді әді. Православия кейді. Олен әрі культуравытын әгеріп біттірі маңның бұтой бұттірі әлбәқ құддық. Буддизм ұллағына әрі сымнаға сөйрақ. Олен кейінлер бұ күнна ұлықтыр өр итағалларын Тұту әрделілері қараққа бұрағалылар. Барыта маңның қолыр бұл чай бері аңды. Оны кенілі бұла бұл маңның қаддары маңның солталан. Солталыр тоқтары нағай бәк кенілер. Қолыр аң
diye kirelleri ama cagotun atılan ahalda. Üktebekke. Üktebekler. Olok tan örgeniyetlerin hep diye kurdu. Tenlik künne tohtarlar nahal bak. То бияка бу сахалар гети в основном ыгыкка то касир том оңолларына да оңостан туран тан сахабытыр төннә хатыр күндүк битти сахабыт түгүн уундар хатыр күндүк киллерген ну бобода күннә алыктыр тутталлар онката наха карак кабрагалар хе аны туран бу кейк яга сеяна чолан бу эрки жактар сеяныр эме оллок карак кабрагалар Колуриди кыджасы ди битер ти бипит. Анна бу ата сандалыгы олар докпытты. Астаттылар, анна чөй бады кепсилер ут анна ол эдийим маныкта агар кыйс олар. Эдер кыйс олар. Анна умса корам олар. Кепсити ек тиспат ол котомут дана кине турар күлүк күдү бати айда. Анна нахам бере хайи. Анна мен каддара диверге анатым. Бу кыйс каратык токпылат. Эжер дуже Kereta hadi tak halan ni ada dah tu dia kau dekat nuk sana alur kelim kita nasib kerakkan dah berhal darat baru hobi duit masa nak ikut duit kini mae ul anu nahan biar tu ulur tuh tu dia hambat sudah dia kuhan dah dia tu nuk hidar antan dia itu tu nak pete anda dia bin kita mana kita cai dia ulur amat ul anu hani tu tu mana kita pun itu as kis barat ini aha barat dia kau dek Кене хайда кратык маннык што люди ходу. Тоо не иди. Эс кадан кене улану дела медицинский университет ке үс курс студент кате дир була. Просто би яханник кыжаски барна тенник эрдонлор кепсетилери ярын жактарлар инек тем более дер кыргыттар деп күдү. Так у нас так положено. Балдарын башы билдери жок тактар деп. Онколор отто мен кадар оттон сеңер бүтүн. Нахаки бит я ходык санавишка бит. Табии культура бит культура битин төрү түгес битин. Хаддара умуннара хата бит төрө ду хаддах төтө осенан арияты мут. Хэ бу европейский хогус тугу сонурга мут ту хаддах ту батыгар бит наха бак көстү. Чөйөн кохан тен бит бакын гынан баран Hem bir bebit tohputun tutuyor bu durduk bula. Bu övgeler bir tıhıncanan hıl, manlık, tıyıs usluya, bu nüçelit teka balansı tutuyan kellehtar edi. Erkeği dehtar sığın edi. Oleyin bu oluk var bula. Mülüyüm bula ana on tukavut oluk tupsuvuta duk aydıdahtu. Bir yakattan tendensi naha çöğe hukuduk kırın. Ondan искусственно жактар чорбаадыр искусственно механа бар эти тераны энергетиктен атар буллахка айы кегетигер агатым сүтер бардын сеп онно ларга хаддыт кас сайнай тебу кенике кратык жооп болом но 5-6 жыл олок каслай хаддыт ол онно кетен көрбүтүн бехана улланы мен эти ток саты камы лагары хаддыт то есть рюкзак күптүт мал бетен сал бетен күптүт онно период деп күндүк Onu baran yani kurduk kabu. Tonda belirti kurdum. Kırgıttar, bıdan, nüçalı taka bu nosluva eder. Tulur dahtar. Tulur dahtar, olus manlık epeyt nesdahtar. Te, min çoğa hana avudum. Onu karak kabra gallar ete. Olur, tığa hedden, aylka hedden, tuğ bulamanı. Arı iki tane hos usluva ulaydı. Onu biller. Bu tağastarın, hatların körünellere, beylerin körünellere. Onu Osanan jaktar emmak bahayara budan elbak. Bu törüyete tuaktan. İye buluqtaq. Jaktar kiydi. İye buluqtaq olehin kine ullana olus tuak buluqtaq. Praktişinay olus tabu satabullaq bu iye bulur ki. Olehin kine luqqa bahayar. Onu sakalar bilerler ete. Olehin jaktarlar onu miye bilerler. Onu eddönlerin inyer tarahatir kuduk tübeltelir elbaktar evitten. Урут. Ага. Хорвян ман эддөн иннета. Той же деген байылдарын так билерлер күндүк. Өбүгө дөбүлөттөн да. Конечно, ул билги төрө уятын нахан ден бул бакка бу хамы чүмөнен алан. Менин дөбүлөр нахар бактар. Эди убай бут мандар усти, кине үчөй ба манник дөбүлөр да. Бастан туран кине бу дактар бар болганды, олок бар ден. Исе олус дирин. Аны Бары хөп кейдә дә дәхпәтне мәстәбетен булу хөп итә. То есть коталыгы хөп булу итә. Бу дирин әйдә билләре хөп кейдә дәхкә ус күй бар бул. Хәп,
Оны олог бәтин тетимнән барын иһәте. Тәмин кадәр оны каналах. Оны ул йетнән дәнеме бу күгәсә тиге нәһәдерин солтала. Ата бу бир дәм олог пунлан көрдөк пуна атын җаны күттәтәңнән күреп була инде. Этергеди анализ станди күндәк оны холвор бугагас дикәргән улап путаулар ари маны әтбәк сыраны баран сити яхтырын шап дип күндәк оны бу иш турктан тутулык та күндәк көрәм һәп үре көтә һәддер ого ки останан тугыда ылыстар түргәннек сатабуллахтык өтә тәптек ити коңгырап була Ханан көрүнгүди бу ого хайып. Того мен ием хуугуйду, того агам ху. На роба проска деп була. Сыдырылгүри эттакади бу көрөр. Манна толору же кергенди. Онтон кин яханны ко. Халур агаты дүтү. Аны того ден бу проч өскүр була. Те ул того төр эден кин аны өй хана атонны каддар эден того та нахал баалар була. Онны кинан бу оңуруктак ү жете агулетин ду тугун каддар эл дайлан оронсу. Тонта халан инник барда баран баран эти Оғысас туға хиддер бұла бапруға. Ола апытын декен нәхім бір оң ката ала хиддер бұла. Оны ол туғыры сетер бұла намия мағаллару өскетен сөп. Әне дәргеттенті ағар қырты қом санала құрдығы әбіккенде. Ол ғынан барам бұ, анығы кеменен аты ұларыты үті муыда болады. Әбетер бұ, қайдда қара білі көсті хатағын құрдығы болуын сөп. Әбетер бір түттенче бұ, ағағынты бұрастығынаның кені атын ататарын тағардынды. Итеме Олоқын бұлағыңа атылыр яғыны ме ұрғылақ бұлдаға де? Еті қом сана бары. Оны ты әппетім күрдік. Тәйін бір мен өбіге дентен бұдан ұлғандық тірәмбетім. Өбіге дент. Мен қанттан да ол қаллантын түйен кәлбетақ бұлағым де. Ағам екөп бұның әдді әді. Оны тәйін бір сақалы өйді бүлімен. Ол оғы ағатын Туяған қатарийден бұл бақыттан бұл ағатын үйді бүлін өреті туақтақ тен бар. Аға бейіна тұм әрі патриархалына ағыз үйді бүлді ақпылады бұл сақабыт нұруыда. Оның түйедетті ол қомсан ағын тұппытым, қайалыдым еген хен бейілмен ағыл ақпын дед. Оны бәйем бұл үйел ағатапын, бәйем оғылырды ақпын. Олейін ол мен ол қамай бұдым қаяудым ден бұл өбіге олығын күтті сетімді атаққа де өбіге олығынан көрді аққа ол күп кіргі білді ол мен кіргі каприста аудым ден түгі деп күнді олен төнік әрі дірінгінік көрімен ұрағы көрімен бұл мен кәнді біттен келер кәскілбен көлігінәуін көрімен төнік түгі ұлыннағамды Өштігірін бәйіғын Сахабын дәнеған дұ, бүрәйтін бағайыр дейханығын дұ. Бұл саха әрет түрен баран, сахабын автоматом саха болар дейін мен қаддар оны тағы бәппін. Тоға дейтірген атын да мүкті түрілді, тоғыра сахабын дәмәтті. Бұл саха дейін тағым. Олей мен бұл саха тағымығыр чулуғар, тардығар кейбін. Бәбін сайындарар. Ол тағымға тақиық тақпын. Мен қонны әтерге дейірі бұл туа күйық берділер. Бұл саха әрі түрі түрілер. Бұл саға кейті болар, мияқа тоғы көқ берділер. Нүтілі таққа шанс тегі күнді. Оны мен туан еқпін бары. Мен тоғын төтсіліққа нефтегазовый университетке тұттарсан кейбедім департамент линиятынан. Оны кетігінші лаққа бітір бітім, инженер-механик, подобычы нефтегазы ден. Үрелеті? Тоа хатте го курдук лелевите ми тега, онна тој да видим бу мене гем во батака видте. Дине на хашу идеје. Тоа барин не дилер, кадар оно, но тоа на ха уште гедиан тоа беам, тоа бар уште било ки ми ахар тоа ми кадар оно беам било матам. Ән білейін бәйіған көңіл скульптар бұл оны құдығынықпын денеған же, бұл анал үйріқті ақында. Отан көңіл скульптар, көңіл художниктен тоқты көйбе. Нағынның бәйвен ұнық аттанматам, көңір өттен іспер тоқ барын тұлылы регені көтті үлесті әтір бұлайым. Кемер әлір, кемер қоған сүрер, кемер әтті күддік ол ғай кәнерен әтіргедері тұлылы регені көтті алты әрі олы, кемер әсопардан деп күнді. Отан мен қаты қадар кірі дәқпіттен бар еді.
Ием катамын баралар дедик. То врач лабораны та хэ. Аны өрөхан өрө хинкидән тақаяй. Барарыты булды. Ул кире олоқ бунын ген өрөхтөрөн билмәттер. Бу өлөрө хөтөр өрөх каналын оруксонна дәул. Эпрессия булыр онлыкмандык. Аныттым кайе. Катамын баралар. Демин хуктан кабитим. Оготоқ булан. Аны кайын ан катылах ди. Аны Пластилин не было. Рухид дугун кайин, но ол олором тенар рухидан такарат. Бэмэ гэвин он рухидан тугунан. Те ол он ткам, то кара олук побут болон ца бу мелинги дарит параха. Оно бу мелинин олугу ары манник амтанын билэхатын. Урку гудык мэнэ ол рухун бар бапын. Олин бартын амтаннан, бартын солталан, олары турукка кириях биттен, ала бу урухуй, айар эгге дейін қаддар сытыйтык, бұдан атынник оңян кирим бірді, атын өңдірінен оңян кирим бірді. Олин бу манан қаямы мен тулалы регені кітті бу жонға хэргэ бұдан туалақ, болуқпын, сөп, әбіте дуу дейін, че ол онтан ол ғораммын бу, ите эгге кирен рэвін, киддім де дейх көріп. Ол скульптор, художник, конечно, джон үйдөбілер түгір үйраға аспыт қаяп, мен оның бол батақ. Мен тегі бұл ханғарды керен, ол оқпын бұл ағат үйткейін дейқпын барын. Скульптор деньги туда не легли Скульптор, это мне пока пластилина. Она там ханник бар он каким без пластилин там, что не на сагланар. Он кенит там где-то материал какой-то. Ток эскиз кудук. Чего бегар ток гар ханник, а потом нахадрини и ян хал бутай буллер гитте. Там дигинам баратан. А то улем да ул нахад бегу, а я хулилер дах мнити. А то бу ханник тары холобра. Бу Әбігі құқтуыта, онына әді кәнер олар өтшер астаны еден. Өр астаныттан ағаланар боллаққа сайыны ұйан ерді өтім. Кеденші оны керлаққа, онына бұханға кәлбік кияққа қаянды маңын кәріп әлақ дейін оңыттыр олар әді. Кім құхан үрер, кім рухиддүр, кім үрей әрді өкірді, кім туғат ерінан. Онына мен рухид Рухидавты, молоран, там он колор, единый куд колора кинул рухидавт. О, кеннигер лорди. А, кеннигер лора кинул рухидавт, он на то керебелах куд и там где. Те он у нас халбит, он, и ты образ киран халбита. Киран халбита он, бе, маны пластилинга не говорю, а хотя, да, ну лепкалан киран барни. О, каганера маны умну дарпун сергутамин лепкала там где. Он там буки так худа. Такуда, он тон имеет некогда. Оно материал кое-что. Оно бронза, он рухм баро. Тоже бронза демон, когда он. Вот он тон бу бетеренги кита улла обига хуктута ден. Обига хуктута бу кетинче он из лахка айи кехатен кеттеме мандаруска мандар кехатя баран атедях кеюреме пит. То одар кетте. Оно хаски ай че бате катхтепсан дран сэр гэрэтүт. Да мандарус бу кепсана мүтүргөн нах сырылара онно амма сериерден төрдөн булыгы батырдыр көрбүтөт хагын катыскатын оно ул түлдү иле дүтөнү кени манны каннере ну чылыта ка пограничне тоха киран калбыт турукка онно ул жону көрбүт олок чөпчү то ба бытаккай манны малларга салларга сирен жүһүндөргө бартын көрбүт оно ул кепсилерде мехаманна төрө түһөн калбыт олок бу бэм көрөк күддү кетем те ул тоха ме алан алан кадар токкар такыкта күддү эски соңор бутам онна бу эме пластилинге көр даамды бэм көрүүнөн бу маннык болуктар деген бу өбүгөлөр бит Thank you.
Ану туран бу үленен мен туго хаятабытым бу өвге бая дола муннмут бу туга тенну чылытка информация та улла. Информация та бу биха милген ук тохтахты. Хамы бай бит олыдды. Бу себит баяген те олыдданат де материал. Но хамы күстэ хамы те бу сүмэхинна информационный бай дяны. Информация бу тем более мне информация кеме дивитта хаңа цифровой ге оны бу өбүгө бит туга ол ук тута олон кабыт манны такыйда механа бар бу бихи омукка улахан солталак дяны бу инники олок бутун каннар мунан тенен ыллан тоғуллан хыддиактар бу өбүгө тугунги тыгынчанан урулуу тугу сөргүтен олонан барар. Оно өбүгө информация те өбүгө өйдөбүлө туга милиңге олокко тухалаак болот дияны. Олон ханааттан чабыманник үлелер такаллар. Милиңге кемге сетидик турар бээбер тибу сетидик турар просто бин жүлөлөрүнөн таараатын. Тамын бир өтүнөн санаан тептир. Тамын туйулла мунулла деп була. Оно кайдаке хо система деген система була. Бээтин оор бүтүн күндү коңоро тура. Оно канды кере төрө жыйыны орохун бара. Мында бу жайын бу манник үленен таккара наха чүй. Бен бен карыстыр күндүк. Аны туран бу олоқко бен аны принципте абиккенде аскар үелгер бу тулатага игеге бек косак кадаганы ити ураты сыгындага абиккенде. Тан аска үелге тан туга манникте бу сирге бихи уласык келебитте. Бартын атан көдөн кандар аха үдүкләттән олынна бу эппин симме мен үшөдүк көрөнә диякты бу менем ул батакты мен манна бу этисине мен бу сиргә калам мен улар истагам ди онта калдырым мен барып бетте онук бетте барсты дик ток үдәдәк аны кадда яны уластан барангым бу түгү куаны гидде диякын то догонан саганан аханын каянын киттитенген сыйга улла үшөдүк төлөгөттөндөр яктак булган. Кадда кыл бүтүн дөнүктөндөр яктакын деп күн. Олен ол аспын көрөмөт. Атан түгү сиргинде. Да, атан раздельное питание деп атан аны бары билагат. Гынама туганар кеттен аксанак болду. Тем сүдүргүдүк аттак колуна туганамсып, онун атан сасыда ити содалак уну. Ол растыр. Содалак уттан бәте ме дикти жабе барстой гынам баран най эффективне. Аны испитим где-то 2 сылыр барды. Токту кам болбада. Мачык уттакка. Атык ул хасседе турабын. Онда ата колур манник стаканга ол чайны ложкана лавын үйөттүн суугун орон. Онда кутан барамын. Оло коркуйбут уну кута. Ну тел така крутой кипеток. Куттун аны кини гасискинар. Аңары дер кута. Олады гасискина кини аны оргуян таккар. Онда же сойбут уну те кутанын сойтаган. Ерге табуга стакна он аргады ки янке я сласты анан бу жабата ден ток кан состава кан ток такой основата ну чөйт так эбит содалаху эди сөгүнө астан баран көксөн каны не ханди аны амтана майгында просто кан манник этиктер албак булды эритроцит лейкоцит тромбоцит албак болгон кини кою но манник сүрүн амтана содалаху күддүк анан бу ийек биттала тон кадар сирем карам да хардата үеддивап болдум иди ин раз тумуган но кам бачи мен үстө сыл бу сати хереттим кыңдара индара деп күдү хаты хиддем вот анна тон дан жак тени бачи билбеп хеп аны эти бөк коммунити гер эти бара нем мен бөк коммуя то бу солун раз булык так болен бар тон приятно с полезным деп күдү бара нем бөк коммуя бастыгы көрбү турнава брага он тонк бара нем аны торон ол бевер эти то күдүк они күдүк то хороктан бар то кыгыра кыра коммуялдар ол туатта ыхаллар онук манды тон баста онук күдүк каналар баалдар эди кадда кадда деп күдү антон бу бөк бара дөнгө мактанар болду то жетерген бу мияка кыык берелер бәвин топтаранарга деп күндү кимде брахпата болу дехом бафлан аны улавын ванна то бар бу бәм ком санавын бу дохко килдерен килдеремин ванна те бәм ман мыслен на ванна ол дохко та үтән кебе
Конечно, мен кийим өйдөп өтө кыйын бар, бата олус элбек. Олус элбек аны барытын үйрө көтө улын наккана, ток барынан улын накка, мактал кетти улын наккана хачөйбүт. Бары барынан улын накка. Бары барынан. Оны түмен бу бен атын курдук, тулагар нар бу үсүгэ сырдык ыралаа жөнү түмө сылжаргар багарабын кепсенин мактал болду. Мактал. Күндүгүрө чөрбүт, манан беги беребит, түмүктенер, аныгысыга кырсы кадери.